Oye, pero qué problemas. Llegué tardes hoy al trabajo y el jefe me pregunta por qué llegué tarde. ¿Por qué tú llegaste tardes? Dije, bueno, lamentablemente puse el despertador, pero no me despertó y no escuché nada. Y no fue culpa mía, fue por culpa del despertador. La culpa no la tengo yo. Así es. Yo no tengo la culpa de eso. Entonces el jefe me dice, vaya a su casa y descanse, duermas bien y vengas entre 10 días. En 10 días venga para acá, para la oficina. Diablo, Bueno, qué y me fui difícil me entonces. la Parece que el pusiste. jefe quiere que yo descanse bien, ¿verdad? Qué difícil me la puso, diablo. Está fácil. Fácil. Para mí no está fácil, para ti está fácil.